Хуссар хӕстон зылды мотоӕхсӕг дӕлхайадмӕ бафтыд ӕрыгон хӕстонты къорд Краснодары крайӕ. Сты сӕдӕйӕ фылдӕр. Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министрады ахуырадон центртӕй та 200 кӕстӕр специалисты. Уалдзыгон ӕрсидты афон ӕппӕт хӕстонтӕ дӕр ӕрмӕст социологон ахуыртӕ нӕ цӕудзысты, фӕлӕ ма сын скӕндзысты медицинон ӕркаст дӕр. Уый фӕстӕ сӕ дыууӕ къуырийы дӕргъы фӕдардзысты карантины. Дыууӕ сахатӕй дыууӕ сахатмӕ сын лӕвӕрд цӕудзысты медицинон маскӕтӕ, сӕ цӕрӕнбынӕттӕ та дезинфекци кӕндзысты. Сыгъдӕг уӕлдӕф мидӕмӕ уадздзысты ӕмӕ дохтырты амынддзинӕдтӕ бындуронӕй ӕххӕст кӕндзысты. Уый фӕстӕ хӕстон арт бахӕрдзысты. Ӕппӕтӕй ахсджиагдӕр хъуыддаг у дамбацайӕ ӕхсын сахуыр кӕнын. Уымӕй уӕлдай ма хӕстонтӕ архайынц иумӕйаг хӕстмӕ арӕхсыныл дӕр.